E khublei sngi ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk u ya ap ya ki khubor wa phylla hei ktien Pnar. Tæ ne ka sngi, ki khubor wa kwah u pynsniaw cha phi man ki kamni, wa chem kiwa leh tuh ne leh buit ki fan ka England ya u nongyang goal ka Denmark, khnang wa yow jop ya ka semi final kawa da kyndeh ki pyrchah wa ka Denmark. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, sniawbha hamdam u ya subscribe ya u new channel, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor, wei leh u man phi kiwa nyngkong u yoh ya ki khubor mynda upload i heiwon heiwon i por. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Phylla ka pyrthai waroh kawi, hadien wa chem wa pynthaba ne pynchrain lait u fan ka England ya u nongyang goal ka Denmark, hachwa wow chut penalty u captain ka England u Harry Kane. Ki paralok waroh, kamwa da yoh i, wa jop ka England ya ka Denmark 2-1 ha ka Euro 2020 semi final ha Wembley ha katu ka sngi Wednesday, kawa yoh suk wow pait haduh katæ katæ wa yakhun ki. U referee da e penalty u cha ka England ha ka extra time, kawa da chut da u captain ka England u Harry Kane, wei da yoh u leh wow thap ya kani ka penalty kam ka goal wa ar yong ka England ha katæ ka match. Heipor wa da pynkhreh u captain ka England u chut ya katæ ka penalty, da em uwi u bru u wa ya chah liang na ka England, na khap kiwa boon, da chba lait ne pynthaba lait u ya u nongyang goal ka Denmark, kam wow pynwit ne pynthut ya u, yow lait u u yoh u kem ya katæ ka ball. Ha kani ka jingjia wa sniaw sarom haduh katæ katæ, da phah thuh ki ya utæ u bru wa em kti wow leh yei tæ i kam, kat wa em ka CCTV camera kylleng sodong yong katæ ka thaw kyndeh ball, namo ka stadium, kamtæ da yoh ki yei dur yong u, da tipmit ki ya u, wei da kem ki leh ya u. Kamwa man katæ, da kset ki ya u, wei da khang ki ya u leh, nei lai li pait ya ki football, ne khamtam ki live football, hei jingim yong u waroh chirta, da ong da u football journalist. Hajrong kani ka jingjia leh, u nongyang goal ka Denmark, u Kasper, da yoh u wow save ya kani ka penalty, tangwa da ye biang u Harry Kane wow tymsiah ya katæ ka ball chapoh ka jar, ha ka sien wa ar, wa chut u ya katæ ka ball, kawa da uñ pun cha u hi, hadien wa da save u nongyang goal ka Denmark. Kawa da pynpsiah final ya ka England, ha ka sien wa nyngkong, hadien kamwa 55 snem wa da lai. Tæ la kat wa em leh, ka foul ha u Raheem Sterling, kawa da yoh penalty ka England, da wanrah ko ya i jingphylla haduh katæ katæ ya ki player wa rim, ki player wa juh kyndeh ball mynchwa. U nongyang goal wa rim ka Denmark, u Peter, u pa yong u Kasper, da ong u, wa da bakla u referee wa e penalty u, da ong u ha ka beIN Sport. Da ong u leh, wa daw ya nia, ne daw ya klam slem bha ki hajrong ini. Da ong choh choh u, wa man i, iwa eh wow pdiang ya ini, neibhah katu kawa e penalty utæ u referee, ymtoh ka penalty. Tangwa u Sterling, da yada u ya katæ ka rai yong u referee, deiwa ong u, wa da lai u hapoh katæ ka penalty box, da sahkut ka kjat timun yong u, wei da pyntoh u player ka Denmark ya ka kjat yong u, kamtæ da toh ko ka penalty. Ka England, ka wym juh jop ya ka Euro mynnu mynnu, daw ya chem ko wa ka Italy ha ka final ha ka sngi Sunday. U captain ka England, u Harry Kane, da ong u, wa katæ ka rukom ya chem, ka rukom ya pyrchah ki, ymtoh iwa suk ne iwa ke. I wym sniaw ye ki u ngait wa stad palat ka Denmark u kyndeh ke, stad sakhiat ko, da ong u Harry Kane. Da ong u leh, wa ya leh chitom ki haduh katæ katæ wow yakhun wa ka Denmark, wei hawa kut da yoh ki yei jingjop. Da yoh ki wow psiah cha ka final ha ka home. Haduh katwon sniaw suk i mynsiem yong ki wa da poi ki cha ka final. Da ong u leh, wa i ya chem ki ha ka final wa ka Italy, ymtoh iwa suk ne iwa ke. Hap kyndeh chitom bha ki, khnang wa yow poi ki cha ka thong. Haduh katwon sniaw suk i mynsiem yong ki, wa da yoh ki u psiah cha ka final, wei da jhan ki leh u poi ka sngi, khnang wa yow yoh ki u kyndeh ya ka final. Tæ duh kini donhi kwah u pynsniaw cha phi ne ka sngi, Ya ki khubor da poi cha wa kut, e khublei ya phi waroh, sñiawbha ham dam u ya subscribe ya uni u channel, khnang wa yoh pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki khubor. Khublei chiboon, sngi wa suk wa kmen ya phi waroh.